Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib uas yog cov pom cov mloog uas yog cov hnov txhua leej txhua tus rau thiab. Zoo siab hnub no kuj yog hnub tim 3 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 kuv yuav rov qab los mus tham txog xov xwm nyob rau peb teb chaws Los Tsuas. Tshwj xeeb tshaj plaws yuav los mus tham txog tus kab mob uas yog COVID-19 no seb lawv ho hais tshwm paub hais tias nyob rau hnub no ne tib neeg ho muaj coob npaum li cas los mus kis tus kab mob no seb ho puas muaj li cas thiab. Yuav muab tham rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tshwj xeeb yog tej niam tej txiv cov tsis paub ntawv Nplog tau los mus koom mloog thiab paub tau hais tias niaj hnub tam sim no neb tus kab mob no ho zoo li cas lawm. Xws li nyob rau hnub tim 3 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 uas yog hnub no kiag xwb, kab xuas xam tha los mus yws ncas thiab hais paub hais tias tseem muaj cov tib neeg kis kab mob yog 10 leej li qub xwb, xws li nyob rau hnub tim 2 los txog rau niaj hnub tam sim no uas yog 10 kob li ntawd xwb. Mas yog li no lawv tej nom tej tswv lawv kuj muaj nthuav tawm nyob rau hauv Facebook thiab YouTube los mus qhia qhov tseeb hais tias muaj ib txhia neeg los mus tau dag hais tias cov kab mob no niam kis muaj li 10 leej ntxiv lawm thiab. Tiam sis qhov no yog qhov dag xwb na, kom cov niam cov txiv ho tsis txhob ntshai thiab kom tsis txhob ho mus ub mus no. Yog li nyob rau hnub tim 3 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 thaum lub sij hawm 14 moos 30 nas this los yog hais tias 2 moos pais 30 nas this ntawd, kab xuas xam tha la nab xub uas yog khab nab xub pob kib poob kav khuaj khum leb keb khais kam phe lab npaj khoom tus phab nyaj no nws los hais paub hais tias xws li tus coj noj coj ua los yog ib tug tij ntawm uas tus ua hauj lwm nyob rau saib xyuas txog tej kev mob kev nkeeg no, xws li thaj phu tho mees paj hoo lav thaj mus tis kab xuas xam tha la nab xub tau hais paub hais tias xab phaj kav khuaj khum leb poob kav tus phab nyaj no pom tau hais tias tseem nyob qhov qub xwb. Tab sis muaj koj leej ni xoom xais tag nrho yog 22 leeg no na, uas yog nyob rau thuaj pub thej no. Xws li cov 22 leeg tuaj kuaj no thwm tau tias kuj tsis pom tau tias muaj tus tib neeg twg uas yog los mus tig tus kab mob uas yog vais ras corona no thiab. Cov tib neeg tuaj kuaj tag nrho yog muaj yog 520 leej no na. Ces kuaj tag nrho ntawm uas 520 leej ces nyuam qhuav pom li 10 leej uas yog kis tau tus kab mob no lawm xwb. Es yog niaj hnub tam sim no lawv tseem tiv tam yog tag nrho yog 216 leej uas nyob rau lub keem ub dum xais thiab luam pub npa nyob rau nab qhov luam Vees Cas thiab. Ces los txog rau hnub tim 3 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 thaum lub sij hawm 12 moos 30 nas this los yog 2 moos pais 30 nas this ntawd khab nab xab phob kib lawv tau los mus hais paub rau tej niam tej txiv los mus yws ncas tias tam sim no nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no kuj tseem muaj tag nrho yog 10 leej li qub xwb. Li hais dhau los mus ob peb hnub ntawd xwb ho los mus hais rau tej niam tej txiv tej phooj tej ywg paub hais tias qhov lawv los mus hais tias muaj 10 leej ntxiv tag nrho yog 20 leej no ces yog lawv lam los mus dag kom tej niam tej txiv lawv ceeb thiab ntshai xwb. Mas yog thov hais rau peb ib tsoom Hmoob tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus tsis txhob los mus hais dag li ub li no. Qhov no yog qho tsis zoo ib tsam lawv ho muab coj mus rau txim li cas thiab. Es kom nej nco qab ntsoov hais tias nyob rau hauv vaj hauv tsev xwb yog tawm mus qhov twg tau tiv thaiv yus tus kheej thiab es tsis txhob ntshai thiab. Tej qhauj los txawm los yog hais tshwm li cas nyob rau hauv xam khom online nyob rau Facebook YouTube los qhov yuav txaus ntseeg li cas yuav tsum tej nom tej tswv lawv los mus yws ncas mas thiaj li yog xwb. Ho lawv lam tau lam muab phoj li ub li no xwb no ces qhov no yog ib qho dag xwb. Mas leej twg tau dag li ntawd lawm kav tsij los mus thov txim thiab tsis tag ntawd tsis txhob dag ib zaug ntxiv lawm. Ib tsam tej nom tej tswv ho coj mus uas nyob rau tej qhov chaw uas txias txias thaum ntawd yog ib qho uas tsis zoo kiag no ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Yog li txuas ntxiv no kuv yuav los tham ib qho me me ua ib txoj kev kawm kev paub rau peb tej niam tej txiv tej phooj tej ywg, tshwj xeeb yog peb cov Hmoob uas nyob rau yav hauv sab kuj tseem tsis tau paub txog ntawm kev khwv noj khwv haus los yog los mus tiv thaiv yus tus kheej li cas thiab. Xws li ib tug dov twj uas nyob rau qhaab uas siab tshaj plaws uas yog lawv hu tias Xiauj Xas txog ntawm tus phab nyaj no yuav mus tiv thaiv li cas. Xws li nws tau hais tias qhov thib ib ntawd peb yuav tsum tau los mus tiv thaiv peb tus kheej, yuav tsum uas xaab phum tab ntha los yog tias yuav tsum saib xyuas yus lub nruab nrog cev kom nws muaj zog txaus thiab tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Qhov no yog qhov tseem ceeb ntawm qhov npa nham thib ib. Qhov thib ob no peb tsis txhob noj tej uas nab tas los yog hais tias piam thaj los yog tej a ham lawv muag uas xam leej huj uas yog muaj qhov qab zib nyob rau kiab khw ntawd. Qhov thib peb, peb yuav tsum noj txiv laj txhiam xwm, txiv hmab txiv ntoo, los yog khoom noj txhua tsav txhua yam kom muaj vitamin xws li vitamin B thiab vitamin D thiab C ntawd. Qhov no yog ib qho uas pab tau peb lub nrog cev kom muaj tus lub dag lub zog khov khwb kho no na. Qhov thib plaub, peb yuav tsum tau los mus oj kam las kais los yog hais tias yuav tsum tau los mus saib xyuas yus lub cev kom ua rau yus lub ntsws thiab yus lub siab ntawd nyob tus thiab lub ntsws kom kheem heev los yog muaj zog. Qhov thib tsib no peb tsis txhob haus dej haus cawv los yog hais tias haus luam yeeb, qhov no yog ib qho tsis zoo kiag, yuav ua rau peb lub nruab nrog cev no nws tsis xum npus los yog hais tias ua rau kis tus kab mob no yooj yim kawg nkaus. Qhov thib rau, peb yuav tsum tau los mus uas pw kom phiaj pho los yog hais tias peb yuav tsum tau los mus nyob so kom phiaj pho thiab pw kom txaus xws li nyob rau yav hmo ntuj ntawd. Yam tsawg kawg nkaus yuav tsum tau pw li ntawm 7 xuab moos, qhov no yog qhov zoo kawg nkaus no na. Qhov thib xya no tej nom tej tswv lawv hais tshwm paub hais tias kom peb tsis txhob tawm mus rau qhov twg los peb yuav tsum tau nyob rau vaj hauv tsev, thiab tsis tas li ntawd peb mus qhov twg no los peb yuav tsum tau tiv thaiv peb tus kheej thiab. Es qhov no yog ib tug nom ib tug tswv nws los mus hais tshwm paub tias peb tau coj peb tus kheej li cas los yog tiv thaiv peb tus kheej li cas peb thiaj tsis kis tus kab mob no. Qhov no yog ib qho uas lus paub los ntawm ib tug uas doctor es kuv muab coj los tham rau peb tej niam tej txiv. Vam thiab cia siab tias ib tsoom mloog txhua leej txhua tus tom qab nej mloog nyob rau qhov clip video me me no tas lawm, tej zaum tsis muaj ntau los tsawg, tej zaum yuav coj mus tsim kho rau koj tus kheej kom koj coj mus pab tau rau koj lub neej yav pem suab kom zoo lawm ib qib tom ntej. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.